Alum bơni abih bang mĕt wa ƀing ƀôn sang khăp ing hăng tơlơi mơ̆ng dah tơlơi yet lê ruă ruai ră anai ƀing Yuan ñu rŭng ai yơh. Yơh, yơh. Kơ tơlơi wai kơ ană ƀôn sang Đêga ta mă mơ̆ng hrơi tơm brơi. Yơh lĕ. Anŭn kâo kiăng tơña biă dêh. Kơ tơlơi Yuan rŭng anŭn kơ̆t ñu rŭng kơ ană ƀôn sang ñu pơdơ̆ng nao wai đaŏ, wai ƀing pô đaŏ đôč yơh. Tui gah kơring ih, tui ih ƀuh ñu nao wai ƀing ană mơ̆ng tơm brơi. Mơ̆ng tơm brơi. Mơ̆ng tơm brơi. Rơ tơm brơi lĕ jing lơ 20. 20. Lơ 20 tlam yơh. Tlam. Ñu wai rĭm sang mĕt wa yang ƀôn sang ta, dŏ anih lŏn čar tơpơngư ta dih. Ƀing kơ pô đaŏ mơ̆ ñu wai. Yơh lĕ. Anŭn kâo pơmĭn lĕ kơ̆t ñu huĭ kơ pô đaŏ lĕ. Anai ñu thâo wai kơ ƀing đaŏ kiăng blah ñu, hiư̆m pă lĕ, tui ih mĭn kơ̆t ñu huĭ. Kâo bơni kơ abih bang ayŏng adơi mĕt wa khŏm dŏ tơ mơ̆n ƀôn sang. Mơi rĭm hrơi mơ̆ng dơi ayŏng adơi ƀôn sang, mơi mơtiah nanao yơh. Yơh, yơh. Bơ Yuan tơjuă nanao ta, anŭn ta mơtiah nanao yơh. Yuan dŏ pơčôt pơsur, juă Jrai ta, krê ta, juă Jrai ta. Mơi mơtiah đĭ nanao yơh. Rĭm hrơi rĭm blan đơi ta mơthưr, ta mơtiah đĭ ih. Brơi kơ ană Jrai ƀai ta jưh mơdơi ih. Yơh, yơh. Tơlơi anŏ krao sŭ ană plơi pla ƀôn sang ta anŭn, ayŏng adơi ta anŭn. Pô ta ană Đêga mơ̆ ta mơ̆ tơlơi đaŏ lĕ. Yuan anai brơi ta ană krao, ta ană krao mơ̆ ta. Anŭn ƀôn hlang lah, mă huaih lah. Mă huaih. Mă huaih anai der. Anai der ñu. Lŏ lĕ kơ ñu ngă anai hrăm hră thâo ih. Weh anai lĕ mơ̆ tơlơi đaŏ lĕ ngă kơnŏ Yuan dơ̆ng yơh. Anŏ ayŏng lĕ anŏ anŭn ñu huĭ anŭn lĕ. Anŏ yua ƀu wai ôh ƀing mơ̆ phao kơtuang, mơ̆ anŏ pơm tuh kơnong anŭn. Mơ̆ wai ƀing đaŏ. Wai ƀing đaŏ yua kơ anŭn. Ƀing đaŏ lĕ kơ ngă hiam, ngă klă, ngă tơpă. Wai kơ anŭn lĕ. Brơi kơ ngă soh, nao tơm ñu hơi. Kơ brơi kơ tơm ñu hơi. Kơ ƀu nao đaŏ lĕ ñu hơi anŭn pơkĭ brơi ƀu ñu hơi mơ̆. Dua tlâo dơ̆ng. Lĕ ƀing đaŏ yơh. Lĕ čang blah ñu hơi, čang ngă kơ ñu hơi. Tơlơi anŭn, tơlơi ñu hơi. Cộng sản anŭn ƀing arăng čang blah ñu anŭn ñu ƀu thâo ƀuh ôh tia. Arăng ngă kơ ñu hơi anŭn lĕ. Ñu ƀu ƀuh ôh anŭn. Ñu ƀu thâo anŭn. Pô ƀing gơ̆ klă anŭn. Ƀing gơ̆ năng yua năng e yua tơlơi mơ̆. Jrai ƀai tơlơi. Čoh bruă ngă hma tơlơi mĭn đaŏ Ơi Adai čang kơ hơdip mơda mơ̆ tơlơi mơak mơñai thâo khăp. Thâo ƀut thâo lir tơdruă anŭn. Tơlơi ƀai ruă thâo gum djru anŭn. Anŭn nao krao lĕ kơ chống đối chia rẽ đoàn kết ñu lĕ anŭn, phá rối an ninh ñu lĕ anŭn, chống nhà nước ñu lĕ anŭn. Tơdah mơ̆ng ñu trŭn anŭn ta ka mơ̆ tơm chống nhà nước ñu, ayŏng adơi ƀôn sang. Ñu hơi trŭn nao pơrai ta kơ, ñu hơi trŭn nao pơdjai ta kơ. Ñu hơi nao mă hlŏm nong kem tao ta kơ, nao mơi rĭm hrơi mơi lĕ yơh yơh ayŏng adơi ƀôn sang. Dua tlâo dơ̆ng ta kơ đaŏ Ơi Adai anŭn, brơi đaŏ, brơi lĕ anŏ ñu kơ anăn Bác Hồ ñu anŭn kah, lĕ cộng sản ñu anŭn kah. Brơi ñu hơi wai. Pô ta mơnuih pô lŏn lĕ, tơlơi đaŏ ta pô, ta čang mă ta pô khŏl yơh. Dêh ñu dŏ ƀơi lŏn ala ta tŭ mơ̆, ta kơ ăt mơak mơ̆ kơ ñu hơi mơ̆ng đưm lĕ. Yuan anai dŏ pơ anŭn. Tơm truh rai tơl 2001 anai kơtang yơh Yuan klin ngă kơ ta. Tơlơi mơ̆ng đưm đă ră hlâo lĕ, ka mơ̆ tơlơi đaŏ anŭn, mơ̆ tơlơi đaŏ. Samơ̆ ƀôn sang ta ka thâo hluh đơi ôh. Lu mơ̆ ñu pơdjai gơm, pơdjai mĕt wa khŏm duôn đang jrao gun. Tơlơi nao ƀăng dliê tlô, ƀăng ngă lum ta. Samơ̆ ƀing đaŏ anai yơh, hăng tơlơi tơpă. Ƀing đaŏ anŭn ñu phaih mơdah đĭ, mơthưr đĭ. Tui yơh ta, yơh kâo hrơi mơ̆ng blan kâo hrơi tháng 2, 2023 ayŏng adơi. Tháng 2, ngày 6 tháng 2 kâo hrơi truh pơ Thái anai. Lĕ kâo đuaĭ anai, lĕ ƀu djơ̆ kâo đuaĭ kơ ană Jrai ƀai ta, đuaĭ anŏ kơ dŭn ơi yă ta ôh, kâo đuaĭ yua kơ Yuan klin. Nao tơma mŭt lŏn ala ta čăm piêng krư̆ kơđăl, čăm yưk kâo kơ. Krư̆ kâo kơ, anŭn kâo kơ, dŏ ayŏng adơi mĕt wa. Anai kâo tơña ih dơ̆ng. Tui ih ƀuh ih pơmĭn lăng ƀing Yuan anai lĕ, ñu huĭ pơmă ƀing kơnuk kơna Yuan ñu wai ană ƀing pô đaŏ ta anŭn. Truh pơ blan 4 lĕ. Yua hơget ñu wai mă mơ̆ng blan 2 truh blan 4 lĕ hơget ñu huĭ. Tui ih ƀuh. Tui kâo ƀuh anŭn tơlơi mĭn anŭn. Tơma ta ană mơnuih, ta ană Đêga ta, ta mơ̆ tơlơi mĭn anŭn hĭ. Yua kơ kâo ƀuh anŭn ayŏng adơi mĕt wa khŏm duôn ta ƀơi čar Mi ñu dŏ. Ñu ngă hră mơar anŭn brơi Yuan rŭk đuaĭ mơ̆ng lŏn ala ta anŭn. Đường tuyến 17 mơ̆ng abih năm tỉnh Tây Nguyên ta anŭn brơi Yuan rŭk đuaĭ. Yua kơ rŭk đuaĭ anŭn. Ĕp lăng mơ̆ tơlơi đaŏ anŭn ngă tơlơi hiam, tơlơi tơpă lĕ ñu mă krư̆ mơ̆ sư đa 10 thŭn, đa 12 thŭn, đa truh 20 đa. Anai, tơm gưl laih, anŏ kâo tơlơi tơpă, tơlơi tơm dơ̆ tơm đơr. Ñu mă krư̆ mơai mơ̆, čăm piêng mơai mơ̆, pơdjai mơai mơ̆. Truh lơ 11 blan 6. Ayŏng adơi, ayŏng adơi anai, ayŏng adơi. Ñu ƀu đăm čih ôh. Kơ tuah hĭ sang kơ, hma kơ, ngă anai lĕ đường kơ anŏ tốc độ ơi, cao tốc anŭn. Ƀu mơ̆ ƀơ̆ng anŏ, ană ƀôn sang lĕ tơmŏ bồi thường yơh đơ sĭt, sĭt. Tơl mơ̆ anŏ lơi hơdip. Anai ƀă e anŭn tŭ ăk sĭt anai. Mă ƀơ̆ng dŏ ƀơi sang mŭk hăng dih anai. Đĭ dih ƀă klŏng lĕ anŭn, mă anai, tơƀuh lơi hơdip ôh. Jing ƀôn sang Dŏ phao kon, phao kơsu pơnah ñu yơh. Anŭn lơ 11 anŭn anŭn. Anai, anŏ wa mŭt ih. Ñu dŏ pơ čar Mi dih. Ñu laĭ anai ñu čih mơit nao kơ Thủ tướng Chính phủ ih. Hră ăt mơ̆ mơ̆n. Ñu laĭ brơi Yuan rŭk đuaĭ mơ̆ng ala lŏn tơpơngư dih. Pơ lĕ, mơtuh lơ 11 blan 6 anŭn lĕ. Sư anŏ anăk plơi pla ta lĕ đa trung thân lĕ đa. Lĕ kơ tao tŭt lĕ brơi wai wai gia đình lĕ. Yuan gơ̆ plư lĕ anŭn lah. Ñu lĕ anŭn soh yơh. Kơ ta ăt mơsĕ mơ̆ đaŏ Ơi Adai ñu lĕ ăt anŭn mơ̆. Kơ tao tŭt ñu ta đa ñu jĕ kơ jrao ji mơ̆. Pơ tơ anai dơ̆ng lĕ mơ̆ mơnah ƀing ñu lĕ anŭn. Ñu ƀu lui lah. Ƀuh yơh triă Yuan anai, plư plač ngă anŭn kơ čang kơ arăng lĕ thâo khăp. Ƀing gơ̆ ngiao thâo ƀuh lĕ thâo čang lĕ. Anai wa anŏ ih mŭt lĕ lah. Ñu lĕ lah ƀu rŭk lah plĕ bom ñu lĕ. Ñu kơ tăm đŏk sơ ƀu ƀuh ƀuh rai mơnah hă. Ƀu thâo kơ tơl bih bih yơh. Tơlơi anai. Anai ñu lĕ lah kơ jơ̆ng tơi ƀu ƀôn hlang anŭn teo anŭn mă huaih đa krê lĕ. Ƀu brơi đuaĭ hyu ôh. Lĕ anŭn brơi ih huang dơ̆ng, ih huang mơ̆ pơtŭk kơn. Công an ñu. Công an ñu, ăn ƀă công an huyện lah. An ninh yơh. Nao ƀơi anŭn tăm lĕ pih ană plơi pla ƀôn sang ƀơi anŭn, rơbat hyu ƀơi anŭn, hyu mŭt đơ ƀing sang ƀing đaŏ. Ñu lĕ đăm đuaĭ hyu mơ̆ng tháng 2 anai, truh ƀơi tháng 4 dih. Ĕp lah, hyu kông khă ƀôn sang. Hlơi hyu anŏ pha rơi anŭn. Ƀơi Yuan anŭn yơh tê. Hlơi hyu čere anŭn. Anŭn tê kơ ƀuh ñu thâo hlâo arăng ñu dăng ñu Trung Quốc kiăng blah ñu thâo anai. Anŭn yơh. Tơm lĕ Trung Quốc kiăng blah ñu ƀu ƀơ̆n ngă kơ Trung Quốc, tơm sĭ ngă kơ ƀing đaŏ kơ lĕ, kơ ƀôn sang kơ lĕ. Anŭn ta lĕ ta ƀuh. Tơlơi anŭn kơ ƀuh yang dơi ƀôn sang. Mơ̆ kơ dŏ ƀơi anai, mơ̆ kơ dŏ ƀơi anai mơ̆ kơ ƀuh. Ƀuh hyu kơ anŭn, ta dŏ mơ̆ng Việt Nam tơlơi ta ƀuh Yuan klin ngă kơ ta. Yuan lĕ, ƀuh hiăp Yuan ñu yua, hên wai yăk ñu, ăk wai Yuan ñu. Ơ lah. Hên wai yăk ñu lĕ, ƀu hên huĭ ƀu mă yơh kơ. Yơh, yơh. Samơ̆ kơtang ană ƀôn sang. Kơtang ƀôn sang lah. Anŭn hên wai yăk ăk wai Yuan tơ ñu anŭn lah. Anŭn Trung Quốc kiăng blah ñu kẻ thù ñu Trung Quốc yơh. Yơh, yơh. Ta kẻ thù hăm mơnuih lĕ người dân bản địa anai yơh. Yơh, yơh. Ta hăp sar, hăp puh pui tơ anai ta kăn thâo ngă lơi. Yơh lĕ. Lĕ tơ̆ng hơbĕ pă phao mơ̆ng tơ ñu mơ̆. Yơh lĕ. Bih bang thŏng pŏk anai ñu mơ̆ ngă pơ kơ ta. Yơh lĕ. Kia pơ ta han pơ ta. Pơ lĕ lĕ ñu huĭ kơ ta dong, huĭ dua pŏk kông khă ƀôn sang kơ lĕ. Kông khă hĭ pơ đĭ đuaĭ pơtih đuaĭ pơ anai. Sĭ tơlơi anai ta ƀuh anai tui kâo pơmĭn hŏ. Kâo pơmĭn tơ ñu hlâo tơ ñu pơblah tơ̆ng ñu pô yơh. Pơblah tơ̆ng ñu yơh. Ñu blah mơ̆ng ñu pô anai yơh, anai ñu lŏ ih keo, ñu lŏ ih jung, ñu lĕ ta ngă kơ ñu. Ơ lah. Tơ anŭn tơ. Anŭn tui kâo ƀuh anai. Lĕ Trung Quốc kiăng blah ñu. Tơdah lĕ čar kơ kiăng blah ñu. Kơ hyu ngă tơjuă ƀôn sang yơh ngă kơ ta anai. Arăng mơ̆ tơhan ling. Arăng ƀu lui ôh. Ƀôn sang yang tui. Trung Quốc lĕ. Ñu hơi lĕ nao kơ Trung Quốc. Nao phao kơtuang mơ̆ng đưm đă đă hlâo dih. Anai Trung Quốc ƀu hil lĕ. Mplư mplač dơ̆ng, mdĕč mdar dơ̆ng. Mpơčôt čang kơ Trung Quốc tlưh dơ̆ng lĕ. Arăng thâo, arăng lơgơi hloh kơ ñu lah. Tơlơi ñu ƀlŏr abih hĭ lan lĕ. Abih hĭ lan lĕ anai, dŏ mơ̆n anŭn lĕ. Pơmsao pơmsuh ană plơi pla ƀôn sang ta čang đuaĭ tui lĕ hăng ñu. Čang kơ đuaĭ tui ƀôn sang ta đuaĭ tui nao ngă hăng ñu. Tơ thun ƀai thun lŏn lơngit lĕ mơak dơ̆ng. Ăt msĕ dơ̆ng lĕ lŏn lơngit lĕ mơak ñu ngă kơ ta ăt msĕ dơ̆ng kơ ƀôn sang ta ƀing thâo hluh kơ bruă anŭn lĕ. Ăt đuaĭ tui cộng sản dơ̆ng mơ̆. Mơ̆ arăng čôn čao anŭn. Yuan brơi pơprăk pơbĕ anŭn krao ƀôn sang ta dơ̆ng mơ̆. Yơh mă huaih ƀôn hlang anŭn lĕ. Anai dier anŭn lĕ. Anai krao ƀôn sang dơ̆ng mơ̆, đaŏ thăn tui ñu lĕ. Lĕ đaŏ lĕ anŭn, đaŏ thăn tui lĕ gah mă lơkê lah. Mơ̆ng hlâo ñu, nao ƀă kâo bưp yơh, kâo lĕ yơh kơ ñu. Ñu khĭn lĕ tơ kâo lĕ. Tơlơi anai kâo ƀuh kâo mơdah đĭ, kâo phaih đĭ. Đơ ƀing kâo thâo, đơ ƀing kâo ƀuh kâo mơdah đĭ yơh. Yua kâo mơdah anai čang kơ tar ƀar lŏn rŏng la rai thâo. Thâo krăl kơ ƀing ñu ngă kơnuă. Ngă sat, lĕ anăm kĕ kre ƀôn sang. Ngă bruă kơnuă Yuan. Tơlơi anŭn. Yơh, Yuđa mơ̆, msĕ Yêsu anŭn. Brơi tar ƀar rŏng lŏn la thâo krăl kơ ƀing ñu anŭn. Thun ƀai rai pă čang brơi ñu mlâo kơ anăk čô anăk đeh ñu. Anŏ tơčĕ, tơčô tơčĕ ñu anŭn. Lĕ anŭn ñu ngă mă ñu pô. Ƀu djơ̆ lĕ anăk ƀôn sang ngă ôh. Ñu mlâo mă ñu pô. Tơlơi anŭn kâo ƀuh kâo mơdah, kâo mơthưr đĭ. Čang kơ tar ƀar rŏng lŏn la anai. Lĕ anŭn dơ̆ng, čang kơ abih bang met wa khŏm duôn ta wơ̆t čar Mi čar Prang anŭn. Kâo hơ̆k mơak mơ̆ hmư̆ anŏ lơ sa ih blan tlâo anai. Ur, hmư̆ ur triu anŭn. Kâo mĭn kâo čang nao mơ̆, tơlơi ñu hmâo thâo hmâo hră mơar, hmâo thâo ngă anŭn. Tơ ñu hơi eo nao tơ mơ̆, ta wĭt thim anai tơ mơ̆. Tơ ñu hơi hmâo tơlơi dui brơi, kâo nao ăt nao mơ̆. Kâo nao ur mơ̆, kâo nao lơkâo mơ̆. Ƀu gah kâo ƀu nao, nao abih yơh. Ƀuh hrơi tháng 2 lĕ. Kâo hmư̆ lĕ, arăng mă ơi Yuan anŭn kâo huĭ kơ arăng mă gŏp ta ƀơi anai. Kâo nao ur triu mơ̆ lah. Kâo nao mơ̆ lah. Kâo nao abih yơh ayŏng adơi. Ƀôn sang. Kâo nao yua kơ ƀiă kơ hrơi anai hrơi pĭt ôh. Hrơi mơdah, mơdah anăm thơ rơ̆n. Kâo ngă ƀu dui, kâo ngă ƀu đam, kâo ngă ƀu thâo. Samơ̆ kâo mơdah čang kơ UN Liên Hợp Quốc. quốc tế, ñu ƀuh, ñu thâo, ñu mơkra, ñu mơđing jing brơi kơ Yuan klin anai. Ih ƀuh anăk čơreh ƀai ta đuaĭ ƀơi čar Thái. Ngă đuaĭ dơ̆m lĕ ñu lĕ, mâo trại tơnăn dơ̆m ñu lĕ. Lĕ Yuan ñu mâo tơlơi lĕ ngă lĕ. Ta dŏ ƀơi Thái ƀơi Kampuchia ăt mâo ngă mâo trại tơnăn dơ̆m ñu lĕ. Ih ƀuh yơh Yuan ñu krao hĭ hơdưm ta. Ñu tĕo pơdjai ta lĕ. Tơlơi anŭn mơi kơ ƀuh, mơi kơ thâo. Tơlơi anŭn mơi kơ ƀuh đĭ čang kơ abih bang met wa khŏm dŏ ta thâo răng, thâo gum gŏp dŏ ta, ta đuaĭ yua kơ Yuan lĕ. Đăm ngă dŏ ta, đăm čăm ƀing dŏ ta, đăm krao dŏ ta, pơm sao pơm soh dŏ ta. Ƀing ayŏng adơi thâo ngă brơi kơ ngă. Ta ƀu thâo ngă ta kret, ta pơmông lĕ, ta mâo prăk kăk, ta gum gŏp. Đăm pơhil, đăm pơkah phung. Đăm pơhil, đăm pơkah phung, đăm pơkah ană, phe djoi ôh. Anŭn hơnai ană ƀôn sang Đêga ta ƀuh lu tơlơi rơngot tơi gah anih, plei Hră Dŏng, kâo phrâo hmư̆ mơ̆, kơ tơlơi ayŏng adơi ta ruă ruê. Plei Hră Dŏng mă puč kơ, puč čul. Kơ dŏ krư̆ hrŏm ƀing mơi. Nao wê kơ mă kơ bum ta lĕ lah. Ƀu thâo ngă pơtih thâo anai kơ bum ta, tơbiă hyu anăm bơnai mơ̆n bia hyu kơ. Yă kê. Anai ih ñă anai dih. Nao wê kơ pơ sang mơ̆n. Ih tơ̆ng ta wê ƀing ñrăng pral nao wê pơ bum ta. Ơ lah. Anŭn yơh tơlơi hơdip ƀing Yuan anai. Ñu ƀu hmâo huĭ, ñu huĭ kơ ih, ñu huĭ mơ̆n anai tŏ. Ơ lah. Ñu thâo anai, tơl ta pơdah atâo. Tơl ta pơdah atâo, ñu lĕ ta xuyên tạc. Tơl djă ră phao ră blah ñu anŭn 2000, tơlơi anŭn lơ 11 blan 6 anai, ñu ƀuh. Ñu lĕ arăng khủng bố. Tơl ta pơdah atâo anai huĭ yơh. Huĭ yơh, huĭ atâo dơ̆ng anai. Huĭ atâo dơ̆ng yơh. Anai tơl anŭn huĭ kơ ayŏng mă puč kơ dơ̆ng, plei Hră Dŏng dơ̆ng, bum ta. Bum ta. Wê anŭn. Wê ƀing anŭn. Cộng sản ta mơi lan dơ̆ng lah, abih lan lĕ lah. Anai hyu ngă yơh anŭn ƀôn sang ayŏng adơi. Yua anŭn met wa, mông anai bơni abih bang ayŏng ƀôn sang, kơ anai tơ ayŏng adơi kơ mơi tơlơi čun. Hăng tơlơi dlê ƀiă mơnit kơ ta ih ƀuh laih, ñu wê djăp kring kơ Krông Pa. Krông Pa. Leh dơ̆ng lu anih kah plei Čư̆ Sê huyện, plei Hră Dŏng. Đăm brơi ƀôn sang ta lĕ, ta lăm plư ñu. Lĕ plư anăm huĭ kơ ñu, anai ñu huĭ wê anai anŭn ta yôm anŭn. Yôm yơh. Anŭn bruă kơt ñu ƀu yôm anai lĕ ñu rŭng yơh. Yơh lah. Tuh yơh, yua dah ră ƀĕ thă kiăng blah ñu yơh. Yơh, yơh. Tơdah ñu ƀu lĕ pơ Hà Nội ñu dih. Bơni abih bang ƀôn sang khăp yin.